Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Сычуань Чӑваш Ен проекта малалла аталантарма хатӗр, анчах малтан халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене татса памалла. Тренировка ирттереҫҫӗ, ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ, йӑлтах килтен тухмасӑр. Республикӑри спортсменсем коронавирус сарӑлнӑ вӑхӑтра та сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни паттӑр ячӗпе пӗрер йывӑҫ тӗнче шайӗнчи акцие Чӑваш Ен те хутшӑнать. Чӑваш Енре пӗр талӑкра 27 ҫын коронавируспа чирленӗ. Диагноз лартнисен йышӗ 262 ҫынна ҫитнӗ. Вилнисен шучӗ улшӑнман, пилӗк ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем вунтӑваттӑн. 1568 ҫын анализ кӑтартӑвӗсене кӗтет. Хӑҫан васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле? Коронавируспа чирленисенчен хӑшӗ-пӗри мӗншӗн килте сипленет? Кун пирки паян Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп терапевчӗ Эльза Иванова тата республикӑри клиника больницин пульмонологӗ Петр Павлов брифинг вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Коронавирус иммунитета кура тӗрлӗрен аталанать. Пӗрисем ӑна ҫӑмӑллӑн ирттереҫҫӗ пулсан, теприсем чире ҫӗнтереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа сиплев те тӗрлӗрен. Температура, вӑй ҫукки, ӳсӗрни, сывлама йывӑр пулни. Ӳпке шыҫҫин паллисем. Ҫак паллӑсем вӑйланса пынине туйсан васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Теприсен вара чӗрӗлсе пынӑ ҫӗртенех 7-10 кун иртсен ӳпке шыҫҫин паллисем аталанма пуҫлаҫҫӗ. Кун пеккисен чир уйрӑмах йывӑр иртет. Тӳрех тухтӑрсене чӗнмелле. Ҫак ытти чир палли те пулма пултарать, калӑпӑр, ӳпке ракӗ е туберкулез. Ҫавӑнпа та пневмонипе килекенсене пурне те компьютер томографине тӑваҫҫӗ. Коронавирус икӗ эрне аталанать, анчах хӑшӗ-пӗрин уйӑхран та организмӗнче вирус юлать, вӑл ыттисене ертме пултарать. Ҫавӑнпа сывалнӑ хыҫҫӑн икӗ анализ чир ҫуккине ҫирӗплетсен ҫеҫ киле яраҫҫӗ. Коронавируса мӗнле сиплемеллине Раҫҫейри сывлӑх сыхлав организацийӗ палӑртнӑ. Вӑтам тата йывӑр чирлекенсене пурне те больницӑна хураҫҫӗ. Кунта сиплекен эмелсене аптекӑра сутмаҫҫӗ. Пӗр енчен вӗсем наркӑмӑшлӑ, тепӗр енчен ытти органсен ӗҫне пӗрмай сӑнаса тӑмалла. Ҫакна вара тухтӑрсем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ. Температура хӑпарсан, унсӑр пуҫне тепӗр чир палли пулсан, вӑл шутра сӑмса юхни, вӑй ҫукки, тутӑ е шӑршӑ пӗлменни, ӳсӗрни, тухтӑра киле чӗнмелле. Вӑл ҫеҫ мӗнле анализсем памаллине палӑртса диагноз, унтан сиплев палӑртма пултарать. Ыттисен вара чиртен упранмалла. Май пур таран килте лармалла, ҫынсем патне ҫывӑха пымалла мар, урамра маска, перчетке тӑхӑнмалла, алӑсене час-час ҫумалла. Коронавируспа чирлисене сипленӗ хыҫҫӑн юлакан шприцсене, вӗсем усӑ куракан япаласене ӑҫта хураҫҫӗ? Чир сарӑлас хӑрушлӑх ҫук-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Паян медицина каяшӗсене тӗрӗс утилизацилеменни экологишӗн ҫеҫ мар, мӗнпур ҫыншӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫавӑнпа та пандеми вӑхӑтӗнче эмел ямалли шприцсемпе йӗпсене, юнлӑ контейнерсемпе ытти хатӗрсене тӗрӗс тирпейлемелле. Ҫакна тӗпе хурса больницӑсенче усӑ курнӑ хатӗрсене чӑн малтанах пӗр вырӑна пуҫтарса дезинфекцилеҫҫӗ, унтан хутаҫсене тултарса маркировка тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ машинӑсем вара вӗсене пуҫтарса пӗр вырӑна турттараҫҫӗ. Шупашкарти экологи наукӑпа производство пӗрлешӗвӗ шӑпах ҫак ӗҫсене пурнӑҫлать те. Жители нашей республики. Республикӑра пурӑнакансем ку енӗпе лӑпкӑ пулма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр ҫине илнӗ тивӗҫе хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса пурнӑҫлатпӑр. Пандеми вӑхӑтӗнче ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, сыватмӑшсенче усӑ курнӑ япаласем ҫеҫ мар, калӑпӑр, парикмахерскисем те хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Каснӑ ҫӳҫсене тӗрӗс утилизацилемесен, вӑхӑтра дезинфекци тумасан вирус сарӑлма пултарать. Кунта вырнаҫнӑ кӑмакасенче контейнерсенчи хутаҫсене пӗтӗмпех сиенсӗрлетеҫҫӗ. Ҫуннӑ хыҫҫӑн тухакан тӗтӗме темиҫе фильтр витӗр кӑларнӑран сывлӑшпа пӗрле ҫут ҫанталӑк та вараланмасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Игорь Зверев. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей тата Китай суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата гуманитари енӗпе 70 килӗшӳ тунӑ. Вӑл шутра Чӑваш Енпе те. Китай инвесторӗсем агропарк пурнӑҫа кӗртме 10 миллиард тенкӗ ытла хывма палӑртнӑ. Анчах та кунта йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Проектӑн пуласлӑхне икӗ ен видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Сычуань Чӑваш Ен агропромышленноҫ компанийӗ проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн Пӑрачкав районӗнче ҫӗр тара илесси пирки килӗшӳ тунӑ. Унта пысӑк пахалӑхлӑ выльӑх апачӗ хатӗрлеме 5000 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пекех юнашар 7000 пуҫ выльӑх вырнаҫмалӑх ферма тума палӑртнӑ. Проектӑн тепӗр пайӗ – сӗтпе какая тирпейлекен комплекс. Ӑна валли вырӑн республикӑра ниепле те тупӑнайман. Малтанах Муркаш районӗнче пурӑнакансем хирӗҫ пулнӑ, унтан Шупашкар хулипе районӗ, Ҫӗрпӳпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те. шӑв-шав ҫӗкленӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ял хуҫалӑх ҫӗрӗ гербицидсемпе усӑ курнӑран хӑй пурлӑхне ҫухатма пултарать теҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене те пӗтӗмпех китаецсене парасси хӑратать вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑн малтанах проекта ял-йышпа сӳтсе явмалла пулнӑ тет. Ман шутпа, вот Муркаш районӗнче те, ытти ҫӗрте те илнӗ ҫӗрсем питӗ ялсемпе ҫывӑхра ларакан ҫӗрсем. Ку пӗрремӗш. Паллах, калӑпӑр, специалистсем те ӑнланмаҫ, мӗншӗн, калӑпӑр, вӗсен ферми, ҫӗрӗсем Пӑрачкав районӗнче, а ҫав сӗтне вот ӗҫлесе пыракан япала завочӗ ӗнтӗ кунта хула ҫывӑхӗнче пулмалла. Тоже тӗлӗнмелле япала. Ҫавӑнпа та вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫак япаласене сӳтсе явса тепӗр хутчен тӗпчесе пӑхса малтан палӑртмалла, кайран паллах халӑхпа калаҫмалла. Пирӗн малаллахи ӗнтӗ тӗллевсем мӗнле? Ҫак коронавирус инфекци тапхӑрӗ иртсе кайсассӑн тепӗр хутчен тӗл пулса ҫак паянхи калаҫнӑ самантсене тепӗр хутчен сӳтсе явса тен ӗҫе малалла тӑсма май пулӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Чӑваш Республикинчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тивӗҫӗсем хушӑнӗҫ. 2025 ҫулччен ҫурт-йӗр хӑпартма е туянма патшалӑх пулӑшӑвне илекен ҫынсене шута илмелле. Кун пирки Министрсен Кабинечӗ йышӑну турӗ паян. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхне аталантарасси тата ял хуҫалӑх продукцин рынокне йӗркелесси патшалӑх программине улшӑнусем кӗртесси. Ҫак программӑна аталантарма хушма 234 миллион тенкӗ пӑхса хӑварчӗҫ. Вӑл шутра куравсем ирттерме, техника туянма, инвестици кредичӗсен процентне саплаштарма. Чӑваш Енре ял территорийӗсене пур енчен те аталантармалли программа хысни те малашне пысӑкрах пулӗ. Тата 264 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑнчӗҫ. Ҫак проектпа, сӑмахран, Красноармейски салинче кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтермелли пӑрӑхсене тӗпрен юсама палӑртнӑ. Элӗк районӗнчи Юнтапа тата Ҫӗнкас Юнтапа ялӗнче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтерӗҫ. Етӗрне районӗнчи Полянка салинче тахҫанах ҫӗнӗ ҫул кӗтеҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсем тума ҫеҫ 324 миллион пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен 2020 ҫулта миллиарда яхӑн ӗҫе кӗртмелле. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтермелли программӑпа та ытларах ҫынна пулӑшма май пулӗ. Ку проектпа ача ҫитӗнтерекен амӑшӗсем, 50 ҫултан аслӑраххисем тӳлевсӗр хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме е ҫӗнӗ професси алла илме пултараҫҫӗ. Тӳлевсӗр право пулӑшӑвне илекен ҫынсен шучӗ те ӳсӗ. Банка укҫа хывса шар куракансем, пенси ҫулне ҫывхаракансем, нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма тӳпе хывса улталанакансем. Республика кӑларӑм Алексей Зотиков, Андрей Спиридонов. Вулавӑш ял ҫыннисемшӗн паян та пӗлӳ тата информаци ҫӑлкуҫӗ. Халӗ кунта кӗнеке-журнал вулама ҫеҫ мар, компьютерпа интернет урлӑ хыпар пӗлме те килеҫҫӗ. Библиотека ҫурчӗсен те паянхи кунпа килӗшсе тӑмалла. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче акӑ пӗр вулавӑша тӗпрен юсанӑ, тепринче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Тухса ҫӳреме юраманран кун пирки библиотекарьсем интернет уҫлӑхне вырнаҫтарнӑ видео ҫирӗплетет. Чӳречерен ҫил вӗрет, тӑрӑран шыв юхать, урай тӗссӗрленнӗ. Ҫакнашкал условисенче кӗнеке вуланӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑл ялӗнче пурӑнакансем. Паян кунта вара ҫутӑ та илемлӗ, вулавӑшра юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Урайне линолеум сарнӑ, стенасене сӑрланӑ, чӳречесене улӑштарнӑ. Хушма пӳлӗме ӑшӑпа ҫутӑ кӗртнӗ. Пурӗ 200 пин тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Сӗнтӗрвӑрри хулинчи ача библиотекинче юсав ӗҫӗсем хӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вулавӑша ҫӗнетме миллиона яхӑн уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене Чӑваш Республикинчи культурӑна аталантармалли программа пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Ҫак программӑна Ӑстакассинчи вулавӑш та кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пуҫ хунӑ 27 миллион салтак ячӗпе астӑвӑм сачӗ ешерӗ. Ҫак тӗнче шайӗнчи акцие Чӑваш Ен те хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк тата экологи министерствипе Канаш вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, ял ҫыннисем Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Саруй ялӗнче паттӑрсене асӑнса йывӑҫ-тӗм лартрӗҫ. Вӑрмар районӗнчи Саруй ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Порфирьев вӑрҫӑ пуҫлансанах фронта тухса кайнӑ. Вӑл 25-мӗш танк бригади йышӗнче ҫапӑҫнӑ, рота разведчикӗ пулнӑ. Парӑнма хӑнӑхман хастар салтак кашни кӗрешӳрех паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче те вӑл мӗн ҫӗнтерӗве кӗтсе иличченех пулнӑ. Павел Порфирьевич пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулин те паян унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен тирпейлӗн упранакан медальсемпе орденсем аса илтереҫҫӗ. Унӑн ырӑ ячӗ Саруй ял-йышӗн чӗринче те ӗмӗр. ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Астӑвӑма ҫирӗплетме, ӑна ӑруран ӑрӑва куҫарса ентешӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа пама малашне ӑна халалласа уҫнӑ аллея та пулӑшӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пуҫарма ял халӑхӗ тӑрӑшнӑ, ятарлӑ лапам йӗркеленӗ, ӑна тасатса тирпейленӗ, карта тытнӑ. Веҫех хамӑр вӑйпа тӑврӑмӑр ҫакна. Пӗтӗмпех кунта питӗ мусор нумай пулнӑ. Вон мӗн чухлӗ ҫап-ҫап касрӑмӑр. Ой, питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Хисеп туни. Питӗ, питӗ лайӑх. Хыр, чӑрӑш, туя йывӑҫҫисене Канаш вӑрманлӑхӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Тепӗр темиҫе ҫултан ҫак 114 тӗм ешерсе тавралӑха илемлӗх ытамне, иртсе ҫӳрекенсене вара аса илӳ авӑрне путарӗ. Халь калчисем пока еще ӳсме пуҫламан, ҫавӑнпа халь питӗ вӑхӑтлӑ сезон халь. Тепӗр эрнерен 10 кунран уже поздно пулма пултарать. Килте лармалли ятарлӑ йӗркене пула йывӑҫ лартма аслӑ ӑрури ҫынсем, Павел Порфирьевичӑн пӗлӗшӗсемпе тӑванӗсем тухаймарӗҫ. Апла пулсан та «Астӑвӑм сачӗ» акцие пиртен кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫакна тӑвас тесен пахчана е ҫурт умӗнчи сада тухса вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ тӑвансене асӑнса йывӑҫ лартмалла. Акцие хутшӑнакансен сӑн ӳкерчӗкӗсене «Сад памяти дома» тата «Сад памяти Чувашии» хэштегсемпе социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Килте лармалли ятарлӑ режим спорта кӑмӑллакансене пӗрре те чӑрмантармасть. Тӑватӑ стена хушшинче тренировка ирттерме хӑнӑхнӑ хастарсем халӗ ӑмӑртусене те килтен хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ куҫӑмсӑр майпа иртекен тупӑшӑва сӑнарӗ. Халӗ отжимани тӑватпӑр. Кӗлеткене ҫӗклемелле, кире пуканне йӑтмалла, унтан ҫак хатӗре ҫурӑм ҫине хурса кукленмелле. Кайран хӗрсен кӗлеткене ҫӗклесе хырӑм мышцисене хытаракан хӑнӑхтарӑва тумалла, каччӑсен вара турник ҫинчен туртӑнмалла. Ҫак хӑнӑхтарусене паян Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн аспирантура уйрӑмӗнче вӗренекен Анастасия Александрова ахальтен пурнӑҫламасть. Вӑл вӑй-хал ҫивӗчлӗхӗ енӗпе куҫӑмсӑр майпа иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнать. Килте ларнӑ вӑхӑтра кире пуканне йӑтас килет, ӑмӑртусене те хутшӑнас килет. Ҫавӑнпа та ҫак ӑмӑртӑва эпӗ хаваспа хутшӑнтӑм. Тренировкӑсене килте те ирттерме пулать. Чи кирли вӑл кире пуканӗ пултӑр. Анчах та чупма хваттерте йывӑртарах ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та канмалли кунсенче яла кайсан эпӗ ялта чупатӑп. Унта ҫынсем сахалрах, хӑрушлӑх питех ҫуккӑ. Ӑмӑртӑва спортсменсем ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Пурнӑҫланӑ хӑнӑхтарусене видео ӳкерсе тупӑшӑва йӗркелекенсем патне ҫитермелле. Кире пукане федерацийӗ ҫак вӑхӑтра хамӑр хушӑра ӗнтӗ ларнӑ вӑхӑтра соревновани туса ирттерес терӗмӗр. Кунта нимӗнле йывӑр япала мар, пурте килте ларнӑ вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Ҫак тӑватӑ видра та кашнин хӑйӗн вырӑнӗ пулать. Ҫак кашни тӑватӑ вида кӗртсе эпир кайран ӗнтӗ пӗтӗмлететпӗр ӑмӑртӑва. Паян ӑмӑртӑвӑн иккӗмӗш кунӗ ҫеҫ-ха. Апла пулсан та хутшӑнакансем йышлӑ пулни курӑнать. Проекта Чӑваш Енри ҫынсем ҫеҫ мар, Тутарстан, Мордва, Саха Республикисенчи, Чӗмпӗр, Киров, Липецк, Чулхула облаҫӗсемпе Алтай тӑрӑхӗнчи хастарсем те хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне палӑртӗҫ. Мала тухакансене Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Килте пулма тӑрӑшӑр, хӑвӑра тата ҫывӑх ҫынсен сывлӑхне упрӑр.